Aña aki dor ku e fecha wòrdu kambiá, anto ya mi ta tin mi vakansi planiá kaba bai nèt despues regata, pero mi a paga tur mi kosnan kaba, anto e ora e fecha wòrdu kambiá, anto ya lastimamente ami mes no por partisipá e aña aki, pero mi ta wak ki mi por hasi tòg si mi yu lo por bai partisipá, pero esei ta ta un tiki ferfelu pasobra dor ku e sistema pa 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 ki botonan no ta fásil, anto nan ta hopi delikado, pero mi ta tratando wak kiko ainda mi lo por purba pa ku e fecha ei ku mi lo por purba agradesé manera mi tin mas di dies aña konstant sin falta un aña partisipá na regata. Anto mi ta wak kiko mi lo por hasi ainda pasobra ta basta boto mi tin. Anto ya, esei ta e situashon eigentlik. E ta pasa mas aña huntu ku mi kaba, ora mi ta bai Aruba òf nos bai Kòrsou e ta bai, e tin un eksperensia pero e parti ku bo tin ku bai ku e boto, bai show, bin bèk, pone nan, prepará nan, esei eso no por hasi nan. Esei mi tin wak kon mi lo por hasi pa mi por yega na e parti. Pasobra mi ta pendiente pa ta ku mi ruman tambe lo por bini di Aruba pa partisipá, pero e sistema di Aruba Boneiru a bira asina karu ku ku ta mas di mas di kuatroshen pa kasi sinkoshen dòler pa ticket so. Anto e ta bira fastioso. Ami mes tin ku kòrda ku mi a bai Aruba aña pasá bai partisipá, mi a bai ku tres boto, mi mester a paga kuarenta dòler pa kada unu. Bai bin, anto ples bo ticket, anto bo bai nan bisa pa partisipá, anto sin gana sèn, nan mon di bisa e ta un hòbi karo, no ta fásil, tin e ta pensa e fásil bo ta ku bai no pero no ta fásil, e tin su kosnan kuné i ora bo bai afó tambe asina bo tin bo ku bo tin kaminda di famia pa keda serka dje ku transporte ku eseinan bo no tin, pero otro hende ku no tin e fasilidat esaki mas karo pa bai. Pero esei ta e situashon pa wak kon si e lo por bini anto e lo mi lo por engrandesé si no lastimamente lo no por partisipá e ora. Pero mi a haña un mail si pa mi por a manda Aruba pa nan por sa ku e fecha kambia. Den momento mi a sa ku e fecha kambia pero ya na e momento ya mi a plania tur mi kosnan kaba anto e mi por kambia nan. Anto esei ta yammer pasobra mi a plania tur kos ku despues regato lo mi a bai bin bek pero. Lastimamente e fechanan a cambia, anto ya. Mi ta kere cu e lo bay si e ta existi sigui existi si, pasobra tin mas participante no. Ami tin basta pa riba otro berdad mi señor a bisa awor, pero tin tin mas mas tin mas participante. Anto esey nos ta tratando den sistema hunto cu mi otro amigonan pa nos wak con nos por purba engrandece cu un grupo pa mas hende join pa tin e bote microboat pa e no muri. Anto esei nos ta tratando, si nos logr'é lo ta bon gran kos. Jerry Domacassé, presidente di e organisashon di Microboats, a konfirmá ku e aña aki e lo no partisipá personalmente den e kompetensia. E kambio di e fecha pa e karedanan di e botonan miniatura a pone e tuma e desishon aki. Maske e mes lo no drenta awa, Domacassé a duna di konosé ku e tradishon familiar ta sigui. Un di su yunan lo drenta den akshon pa representá e famia. Outorisá pa kompetí i lansa su botonan chikí den e kareda di e aña aki. Mi ta bisa ku pa nos bin Boneiru, awor ku aktualmente e pasashinan a bira hopi karu di tantu Easy Air ku Divi Divi, e pasashinan a bira sumamente haltu i kostoso i pa mi bin ku botonan Boneiru, pa kada boto nan a bisa extra ku mi bin kuné komo bagahe huntu ku Easy Air mi tin ku paga kuarenta dòler. Awor si mi tin partisipá na regata ku tres boto òf kuater boto ta kuater be kuarenta dòler. Fuera di esei mi tin mi nietonan ku ta partisipá, so mi tin mi nieto i mi nieta tambe ta partisipá. Anto aña pasá tambe nan a partisipá na Boneiru. Mi ta tin idea di trese nan, pero si ta así kostoso, ta muchu plaka. Bo por konta tres pasashi mas ocho, dies boto pa nos tur bin kuné, ta hopi sèn. Anto esei mi ta poko preokupá kuné. Esei mi pensando si mi ta bin òf mi no ta bin. I aktualmente nos a kabi sali di un kareda tambe internashonal na Aruba. Kaminda ku mi nietonan a gana tambe, nan a kai den premio manera semper. Anto nan ta willing pa bin i ami ta willing pa sigui. ku nan pa nan por bai dilanti. Pero ku e kosto tan haltu ku tin akinan pa bin Boneiru e ta bira poko difísil. So ya, kon ku bai bin, mi bin mi ta keda na kas pero e kosto pa bin Boneiru ta hopi karu. Pa tokante pasashi nada, pero pa e botonan si nan sa koperá ku containers keseinan pero tin hopi tempu esei no a sosodé. Segun mi a komprondé e aña aki nan a bisa ku ta bai tin container, pero mi mes no a mira nada i tende nada ainda di niun hende. Pero mi a invitashon si di regata pa mi bin Boneiru, pero mi tin ya ta ami ku mi dos nietunan, so nan tambe ta kore. Entonces nos a bezig wak kiko por hasi pasobra e kosto ta hopi haltu, hopi haltu. Mi ta kere ke no ta bai ta hopi ke men hopi bishita. Pasobra dor ku e kosto, ora bo hopi hende ta pensa hopi riba e kosto ku nan tin pa bin Boneiru. Hopi nan sa na Aruba nan ta haña ku Boneiru bira hopi karu. Mi tin amigunan tambe ku kier bin kore pero e ta pensa hopi pasobra e tambe tin tres yu ta kore pero e ta pensa ku e no ta bin e aña aki pasobra ta hopi plaka. E pero e ta purba pa wak si por bin otro aña pasobra ta e kosto ta hopi grandi. Esei ta su problema. Segun bo sigui bo sigui notisia, na islanan ariba nan a bin un kombenio pa nan por tin un mihó preis pa nan bula entre e islanan. Ò mi ta komprondé ku kon Boneiru, na Boneiru nan por regla esei pa bula entre e tres islanan aki tambe na un mihó preis, siendo ku mester por.